Newsway. Sa headlines kan mga barata pagresolber sa panggagadan sa 18 anyos na daraga sa Panikwason Siyudad kang Naga, tinututukan ni Mayor Leni Robredo. 2 trilyon peso march sa Siyudad kang Naga, naging matrayumpo. 2 minor de edad sa Pasakaw, Camarines Sur, arestado sa panghabon cellphone, helmet asin pambulang na manok. Sekreto sa matrayumpong pagdinegosyo pinagtukdo sa Beast Fest 2025 kang Naga College Foundation. Uya mga bareta sa Aldaw na ini, ako po si Christine Reyes. Nakatutok ang opisina ni Naga City Mayor Leni Robredo sa pinagigibong pag-imbestigar kan Naga City Police Office sa panggagadan sa 18 anyos na daraga sa Barangay Panikwason. May direktiba naman ng alkade sa Naga City PNP asin sa Barangay kan Panikwason. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. May paghandal si Naga City Mayor Leni Robredo na kung mapapabayaan ang pagresolbir sa nangyaring panggagadan sa 18 anyos na daraga sa Barangay Panikwason, Siyudad kang Naga, maapektaran ang imahen kang barangay na subod sa rong matuninong na lugar. Maging ang bilog na Siyudad kang Naga ang pwedeng iladawan na maribok na siyudad kung di madadakop ang persona o mga personang involto sa krimen. Nakaulay naman subuot ni Mayor Robredo ang Naga City Police Office asin may direktiba ng naipunduhan ang pagkondusir ng investigasyon na iuman subuot ang pinagigibo. Maging ang barangay ang kinaulay man kang alkalde asin sinabihan na makipagtabangan sa mga otoridad. Pero sabi ko, naipunduhan sa oras na dahil inimasyon, apektado kita. Magkakaibang impresyon na maguluhon ang bibliyo. Isolated ito pero kaipuhan ng masyado. Sana, sabi kang pulis dahil man ano napupunduhan. Pero dawa si mga barangay officials kinaulan. So sabi ko, magtarabangan ng kapukang pulis na ayan punduhan hanggang di nakakakuha ang resolusyon. May pagduda man subuot ang PNP na posibleng sa ibang lugar ginibo ang krimen, asin bako sa lugar kung sa inakwa ang biktima. Hindi maray ang lakaw, pero nakuha si body sa may tinangkulan. So, may mga pagdidiscuss ang pulis na medyo may mga pagduda na bako duman sakto. Kung sa'yo siya nahanap, ako duman ako. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, dakula ang pagtubod ni punong barangay Domingo Ramos kan Barangay Panikwason, Siyudad din Naga na pinagmulas siya ang biktima. Pinagbase man ni punong barangay Ramos ang pahayag sa kamugtakan kan biktima kang ini sa idang madiskubre kan nakalista si Mana sa sarong parte kan sa indang barangay. May ano nga kami na madiklom da sa area ito. Taginadan po si Ilaw. Kung mapapansin po ninyo duman sa mismong nakuha ng kambangkay, may street light po duman. And functional po ang street light duman. Pero sa mga investigasyon po may nakahiling na residente nag-agining mga late ng banggi, madang ilaw. So, ginadan siguro kang si mismong suspect. So, data naman po yan yung data man mamonitor yan duman kung ginagadan. Pero may street light po duman. Padagos sa mga bareta. Padagos man ang pagkurahaw ni Hustisya kan pamilya kan daragang ginadan sa Barangay Panikwason. Uya sa Kuyag Report. Bandang alas 6 nin banggikan Miyerkules kan nakaaging simana kan magpaaram sa iyang pamilya si Rosalie na magibusan ng research. Alagad, iyon na pala ang huring pagkakataon na mahihiling kan sa iyang pamilya ang sa inang 18 anyos na aki. Asin igisa sa kuyang likuran, nadukayan ang mayo ng buhay na hawak ni Rosalie. Mismong si Tatay Rudy Moseros, ama ni Rosalie ang nag-istorya sa GNN TV 48 Naga ka nangyari bago mawala sa iyang aki. Matapos ang pirang oras na subot na inaguli si Rosalie, sinusog na ninda bago pa mahiling asin mabaritaan na igwang bangkay ang nahiring sa zona 6. Si Rosalie ang pangaduwa sa tulong niyang aki, mabuot asin nagsusunod sa iya, kung kaya magabat sa pagmati ang baretang mayo na ang sidang solong aking babae. Ang magiginibo nindang ngunyan ay ang padagos na pagkurahaw ng hustisya sa ginibo kay Rosalie. Merkules na hapon, ma'am. Tapos, bandang alas 6. Bandang alas 6 naghali. Papunta duman sa barkada niya, Pigkwenda, Paduman. O hanggang maagahan dahil nag-uli.
Tapos, ka mga bandang alauna, sinusog ninda, sinurosog ninda. Iyon na to, natagpuan doon sa may, doon na sa inutan, sa may Sinda. Ay, Sinda na to? Ay, doon sa zona size. Iyon na to, may nakahiling akid pala. Ayun, gala na, iyon na to. Dinara na iglesia ko yan, sa harap. Maya man, umagi ni Bota ko yan, gala na. Makalog man sa ko yan, ginawa. Di man napugulan kang tiyao ni Rosalie na si Julieta Indico na maging emosyonal kang salinguyon ang naging buhay kaini. Sa rusuwot ining mabuot asin maugmang aki. Pinangadya ninda na sana bako si Rosalie anako ang gadan kan Huwebes. Alagad, mayo naman sindang magiginibo sa nangyaring trahedya. May pakiulay man si Julieta na kung sisay man ang nakahiling sa krimen o may nadangog, tabangan subot ang sa edang pamilya para malikas ang pagtaod ng hustisya, lalo na baka magibo pa ang nasabing krimen sa ibang tao kan sospek. Mabuot man yan aki. Maugmahon nga ni siya firme. Minsan, siyempre hindi man mahali sa mga aki, may pagkamadunong man. Gabos man aki, may dunong. Pero bako man yan ito yung aki na mabuot man yan. Halos hindi may maako na itong di may pamampo na hiling si bangkay niya. Nag-ano pamampo kami na sana bako siya ito. Sana man kung may nakahiling tabangan manindo kami ta. Na ita masabi, sinanggibo kayan sa iya, pwede pang uturon na sana dahil namamatian kang ibang pamilyang namatian mingon niya. Nga, sana magtestigos man kung imo nakahiling. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, kasabay kan flag racing ceremony kasubagong aga kan mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Naga. Pinagtawang award sa Gabos na Barangay kan Naga na may marhay na programa sa mga kaakian. Ang Barangay Concepcion Grande iyo ang napili na model barangay pag-abot sa Barangay Council for the Protection of Children. Susog kipunong Barangay Gerald Rito. Siniguro ninda na mapoproteheran ang diretsyo kan mga kaakian sa saindang barangay. Po siguro si mga siniguradutan may mga programa kitang tutok talaga po sa mga kaakian ng barangay. Kaya po na-receive tayo ni kita po sinangganang model barangay kang syudad. Partikular po, syempre tinutukan ta po na talagang masunod si children's rights. Makuha po ninda si mga programa na dapat talaga maproteher sa sainda, especially po sa Samuyang. Sa Samuyang pagbabalik, 2 trillion peso March naging matrangkilo sabi kan PNP. Yan asin iba pang nangingyalot na bareta. Digdi lang yan sa Janan TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance,
empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain in-demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Sa iba pang bareta, sa assessment kay Naga City Police Office, generally peaceful o mayong nai-report na insidente ng krimen o kariribukan sa syudad Canaga sa nangyaring 2 trillion peso march ka nakalihis na Sabado. Susog sa tagapagtaram ka City Community Affairs and Development Unit na si Police Captain Daisy Angeles. Naging dakulang tabang sa kapulisan ang planong ginibo ka Naga City Police Office antes ng aktibidad para masiguro na maging salbado asin trangkilo ini hasta matapos. Ang nasabing peaceful rally ang may crowd estimated na sobra sa 3,000 na nagpartisipa. Kasi nag-aging 2 trillion peso march last Saturday. Nagkaigwa kita ng generally peaceful na assessment kung saan nasabi ming generally peaceful kasi dahil kita nagtala ng anumang insidente during that time. Mayong reported, mayong na-monitor na incident, lalo na so related digdi sa trillion peso mark. Unang-una, ang PNP is pinagplanuhan, pinaghandaan para ma-secure ta na ang gaganap po na trillion peso march is matunino. Ang aim ta digdi is zero crime na mangyari. So, na-achieve ta nga ni, syempre, sa pamamagitan kang pag-deploy ta ng sufficient na personnel sa wako lang sa area, wako lang sa venue, wako lang sa traffic, sa road, igwa din kitang sa medical team, and igwa din kita dawa mayo sa aram ta na peaceful rally ini nagpasiguro din kita na igwa kitang naka-standby na pwedeng mag-response ng sa mga emergency cases kung halimbawang may magpagulo. So, pig-assure ta na ining 2 trillion peso march is maging trangkilo na matapos. Mumulas siya sa daragang biktima sa barangay Panikwason, Syudad Naga. Kinumpirmar na ka Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Kumpirmadong pinaglugusan muna ang 18 anyos na daragita antes iniginadan. Mismo ang Station Commander kang Police Station 4 na si Police Captain Hill Gubad ang nagsabi kay ni. Sa initial findings kang autopsy, nahiling mandigdi na nagsapo ning tama sa payo ang biktima na posibleng ikinagadan kay ni. Kung mahiling mo mamang crime scene is may siyang struggle kung saan siya nakuha and harayo sa cellphone niya nakuha. So almost 35 meters hali sa crime scene, nakuha itong cellphone.
And kung mahiling mo ang physical appearance ni victim is may mga ano siya, may mga putik siya sa bitis, nakabitis, maati ang bitis. And may mga duot siya sa buho. And with regards ma'am, initially duman sa findings ng autopsy, may tama siya sa payo sa likod. May parang blood clot siya. Ang sabi nga ni Doc, baka ngayon nauntog or may something na tama sa payo. And positive siya ma'am, talagang nahiro siya. Sinasaro-sarong hanapan ngunyan kang pulisya si mga kaibahan kang biktima bago nangyari ang insidente. Alagad daw mayo pang suspect ang Police Station 4. Sinabi ni Police Captain Guban na ang nakuang simelya asin laway sa maselang parte kang biktima ang isa sa irarong sa DNA analysis asin profiling para madeterminaran kung kisay ini. Sa oras na magluwas ang resulta kaini, magkakaigwanan ng suspect ang Police Station number 4. Even may ang suspect ma'am, ang last reports niya, ang remedy niya dyan is kung anong makukuha ang mga samples duman sa biktima, like ma'am itong tick swabbing to ma'am, kung baka nakuha na ng semen or nakuha na ng saliva, i-kakandak to ma'am ng DNA analysis and profiling. So pag nakagawa na yan ma'am, so makakaiwan ka ng lead kung sisitong suspect. So yun ang pinaka-remedita na sasabihin ka, perfect crime ang ginibo. And may nawalat silang ebidensya. Ito ma'am na nakuatang samples naman sa biktima. Habang daipa nabibisto kung sisay ang imbuelto sa paggagadan kang Daragita, padagos man giraray ang ginigibong investigasyon ngunyan kang Police Station 4 sa tabang kang barangay officials kang panikwason. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, duwang children in conflict with the law sa Pasakaw, Camarines Sur ang naaresto sa ginibong follow-up operation kan mga otoridad matapos na ini maghabon subotin cellphone, helmet asin pambulang na manok sa compound kan mga biktimang sida Ayas Ja asin TJ kan Minalabak, Camarines Sur. Saro sa mga suspect ang ginamit ang cellphone kan biktimang si TJ asin naghahagad din kwarta sa mga contact sa Facebook kan biktima. Sa ginibong entrapment operation sa sarong tindahan sa San Cirilo, Pasakaw, Camarines Sur, naaresto ang mga suspect na menor de edad. Alagad ang kasabwat-subot kan mga ini, ang padagos pang nakakalibre sa mga otoridad. Sa iba pang police report, tulong persona na yaon sa tupadahan sa barangay San Francisco, Ocampo, Camarines Sur, ang naaresto kan mga otoridad mantang si iba nindang kaibahan ang marikas na nakadulaga. Binisto ini si mga Ayas na Otep, Paul asin Isra, gabos kan Ocampo, Camarines Sur. Nakumpiskar kan mga otoridad ang duwang gada na pambulang na manok, duwang pades din tari asin taya na 400 pesos. Pinagdaraman sa kustudiya kan Ocampo PNP ang nasabing mga persona. Padagos sa mga bareta, pinasalamatan man ni Naga City Mayor Leni Robredo ang mga opisina sa lokal na gobyerno kan Naga na naging parte kan matrayumpong Corles Sunday sa parte kan Magsaysay Avenue, Syudad din Naga. Magkakaigwaman ng Corles Sunday sa parte kan General Luna sa masunod na mga semana. Asin ini, papartisiparan kan mga paraukay-ukay, may Muslim traders, asin may matinda ng kakanon. Mas gulpi kaya ang tindahan. Mas gulpi ang stalls na matinda. So nag-meeting kami kan Saturday, nagpa-meeting si Mon. Ang plano, ang pagsara General Luna, buong General Luna. Pero puon din sa corner Caceres Street. Corner Caceres Street hanggang corner P. Burgos. So yan ang isasara, mga 300 meters yan. Pero garupig segmentize yan. Ang first segment, si mga paraukay. Tangaring magkaigwalang siyan si mga nasa second floor na. Ang reklamo kay sila nasa second floor. Daw na sila katong nagtitirinda sa baba. So para parantay lang. So si mga paraukay. Tapos ang sunod itong mga Muslim na mga traders, sunod man itong segment. Tapos may sarong segment anas kakanon, pero iyon ni si mga kakanon na street food. Tapos itong sa may plaza, duman si mga kawata. Sa iba pang bareta, BizFest 2025 na pinag-organisar kan Junior Marketing Association kan Naga College Foundation, naging paagi para maitukdo sa mga estudyante ang mga sikreto sa pagpapaasenso kan negosyo. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kat Cruzat.
Ang BizFest, sarong annual trade fair na pinag-oorganisar kan Junior Marketing Association kan Naga College Foundation. Ini sarong event kung sa inatatawan tsansa ang mga estudyante kan NCF College of Business and Management na maipahiling ang saindang tibay sa sales and marketing. Kabali sa mga nagpartisipar sa BizFest 2025, iyo ang hali sa second, third as in fourth year students na nagtitake kan mga subjects aron kan professional salesmanship, retail as in business implementation. Obheto kan aktibidad na itukdo sa mga estudyante ang pagibo kan sa dininindang trade fair na sa indang madadara sa luwas kan eskwelahan asin makanood na maghit kan mga kota na importanteng skill na dapat manudan kan sarong marketing student. Segun kay Sir Ryan De Matera, saro sa mga organizer kan nasabing event, saro subuot ining experiential learning para sa mga estudyante para masukol ang saindang kakayahan sa paghampang sa tunay na buhay. This is the BizFest 2025. This is organized by the Junior Marketing Association. These students are coming from second year, third year, fourth year. So this is an annual event na ginakandak ng mga marketing students for their specific subjects. Since marketing, we're into products, into innovation, into sales. So this is an experiential learning platform para sa lahat ng mga students. Lalo na they are now in their learning in terms of hitting their quotas. So this is a very good platform for them para ma-share nila yung mga knowledge and skills nila na natutunan nila in the classroom. Tinawan doon man ni para mahinay event chair ang importansya kan arog kaining mga event sa mga estudyante para ma-enhance ang saindang knowledge arog sa mga aspeto kan tamang pag-handle nin mga customer sa sarong negosyo asin iba pa. Kaya po may ganitong event is para makatulong na din po sa mga students na may mga nire-reach na quota and also ma-enhance po yung knowledge and skills nila para pag sumabak na sila sa real life, may knowledge na sila kung paano po ma-handle yung mga ganitong situation, kung paano yung mga customer pag yung may kanya-kanya pong ugali yung mga customer, paano nila ma-handle, and also po since ang participants po netong event na to is mga second year, third year, and fourth year, the professional salesmanship, the retail and business implementation, which is a fourth year po. Also, sa mga fourth year po, mga own po nila product. So, pwede mabuboost po nila to since na business na po talaga nila to, naka-registered na po sa DTI, and mas makikilala pa po sila and makakatulong din po sa kanila. Learning beyond the corners of the classrooms, ang mga event na arog kan BizFest sarong platform para maipahiling kan mga estudyante sa NCF bako sana ang saindang tibay sa mga subjects na saindang inaadalan kundi sa kung paano ninda ini magagamit asin mapapakinabangan sa paagi nin practical application. Para sa GNN TV 48 Naga, Katrina Cruzat, Newsbreak. Mga tugang 24 aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas gown na inihatod ka Naga College Foundation, Changing the Game. Ang One Love Christmas Project ng GNN TV 48 Naga para sa mga sadit na komunidad. Nagpapadagos ngunya na taon para sa inyong mga donasyon, partnership as in sponsorships o mga kahapotan, mag-upload sana sa 0946-946-9824 o mag-email sa GNNTV48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa ka GNNTV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow sa mo yung official Facebook page GNNTV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangyayot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mo yung official YouTube channel GNNTV 48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang GNNTV 48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNNTV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNNTV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote,
pumunta sa menu Setup o Settings at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNS sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, at sa mga programang swak sa panlasa mo, tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. this is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, morag ka? Kampeon ang Oragon, walang